อืมโอเค let's do this let's do this สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเคแบงเป็นไงบ้างครับปุ้มโอเคน่าจะตรงอยู่นะได้อยู่มา let's go document นี้มี tmux setup ไม่ใช่ tmux oh no documentโอเคเราอาจจะต้อง tmux dash ต้องสร้าง tmux init sh โอเค bin sh tmux new session dash sแล้วก็นี่เป็น tmuxนี้เป็นsp2 ถ้าผมจะ chmod อันนี้แล้วก็ hooray tmux kill server tmux attach ไม่มี very good lovely เราต้องมี dash d นี่แล้วเราอาจจะต้องโอเคประมาณนี้แล้วกันนะอาจจะต้องมีอะไรมือ second อาจจะต้องมีอะไรอีกอะที่ผมทำโอเคมาไม่ก็ไม่ค่อยตรงด้วยโอเคตรงแล้วอันนี้น่าจะเป็นแบบแค่ monitor off monitor only monitor off ไปแล้วกันโอเคอันนี้เราจะเป็นอะไรดีอ่ะ
ไม่ต้องแล้วกันป๊าบมาเราจะ SP นี่โอเคเรากำลังเรียนอยู่ learn เนี่ยโอเคSo what is NestJS? Not use with right now to use Docker Compose generated that Prisma folder in the root directory. Users is going to be user, right? We also have a โอเคเรามี Prisma ละโอเคเรามีนี่บุกมา Prisma main โอเค main คือรันไฟล์ใช่ไหมโอเค Prisma ล่ะ controller super นี่โอเคบุกมาก็มี module อันนี้คือ service โอเคมี docker ด้วยโอเคสวยงามต้องรัน docker แล้ว Prisma เราล่ะdemo Python เอาออกไปโอเคเราอาจจะต้องลบอันนี้ new version เวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันใหม่วะ docker โอเคมาเราจะทำอะไรนะ Prisma schema ก็คือมีแล้ว schema ก็มีโอเคเราทำเรียนตามนี้แล้วกัน have a bookmark, which is awesome, which is very awesome. Prisma service at index 0 is available. So what it does is that it says, hey, you are trying to import a service here, and I don't know what is that. I don't have access to that. And even though we have imported the Prisma module from the in the auth module, we have not allowed the Prisma module to export the Prisma service to other providers. So if we want to do that, we just need to do exports Prisma service, right? And now the error หรือว่าเราจะ should be resolved, and we don't have any error right now. So basically that means that if you have a module here, you'll need to import it in auth module to make it work. But that's a bit tedious because we have our Prisma module. Well, the user will need to have access to the database. The bookmark will need to have access to the database. And if we add two other modules, they will all need to have access to that Prisma module. So do we need to really import that every time? Like every time we need to create an import and Prisma module? No. What is possible in NestJS is to create a global module. So instead of importing it like that, what we can do, we can go into Prisma module and add another decorator called global. And just by adding that and making sure that the stuff that we want to be exported is also in the exports array, just by writing that, this Prisma service will be available to all the modules in our app. And if we check our
logging, everything works correctly. Just make sure that your global module is also imported into the app module, into the root module. โอเค Prisma คือ global global คืออันนี้ใช่ไหมแต่ว่าเราจะหาคำว่า global นี่เป็น global โอเค And in fact, to do object, so เรารันได้ไหมเนี่ย package.json เราอาจจะต้อง npm run start dep เปลี่ยนโอเคนี่ต้องเป็น Prisma npm run studio วะอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละpackage.json studio ไม่มี start protest Prisma ก็เป็น run studio Prisma วะ Prisma studio ได้ dismiss เราอาจจะต้อง run อันนี้คือ node เนาะจะต้อง run docker โอเค docker compose นี่ docker start Prisma เราได้ปะ Prisma เราได้แล้วโอเคสุดยอดไปเลย restart ปั๊ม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 ถ้าผมพูดเสียงอ่อนมันก็จะลดอยู่แต่มันไม่ลดด็อกเกอร์สวัสดีครับทุกคนมาด้วยรหัสผิดโอเค Postgres Python เราไม่ต้องการปะ Oh my god เยอะเลยขนาดนั้นเรา delete แล้วกันวุ้มโอเคเรา run ได้ running โอเค running ก็ดีโอเค Prisma เราเห็นหมดแล้วso we can delete it. The injectable can accept other objects, but for now it's not important in the scope of this tutorial. So without further ado, let's go ahead and start writing our logic. So for logic เรามี auth ใช่ไหมได้ครับพี่ Prisma เดี๋ยวนะ auth service นี่เรามี Prisma แล้วก็คือไอ้นี้มันทำงานยังไงนะลืมแล้วservice ไม่ใช่ service ดิcontroller แล้วอาจจะต้องมี module ป่ะคือ Prisma service เฮ้ย Prisma service เลยเหรอ import มาอย่างนั้นเลยเหรอ service injectable
extend อันนี้ constructor super อันนี้แต่พอเราเรียกปุ๊บมันจะไปเรียกอันนี้โอเคแล้วก็มี Prisma โอเคเหมือนจะ get แต่ก็ไม่ get สักเท่าไหร่เชียว export Prisma service โอเคลองแล้วกัน For the sign up, what do we need? The sign up is the creation of a user, right? We are going to send a body to that route, and the body will contain the email and the password, and is going to receive something back. About something back, we're going to discuss more into details because we are going to touch to authentication and especially GWT, JSON Web Tokens. We're going to talk about that a bit later. Right now, just let's focus on the process between the request and what is happening in the logic. So NestJS has a lot of decorators. So this is a decorator. This is a decorator, right? It has a lot of decorators that have different functionalities. Remember I said that under the hood is Express.js. Well, if you want, you can access that Express.js under the hood. All you need to do is write a decorator called rec. And it comes from NestJS common. And let's call it rec. And we give it a type of request, which comes from Express actually. So you need to be a bit careful about that, where things come from. And if we now console log rec, we will see that rec will have a lot of properties, and those properties are actually coming from the express request object. So let's just log it for the loads and call the auth sign up. I have signed up, amazing. Let's go back to our logs here, and we see that we have logged the request object, and that request object is basically ข้อเราใช้อะไรเนี่ยก็ปะไม่ใช่พอร์ตเราเอียง433อะไรนะ4332โอเค sign up ดีมากโอเค basically the same as the express request object. And you can get stuff like headers, like body, etc. Right? So if we wanna log the body, it will be something like request body. And then if we want, we can pass that body to the signup function. So let's go ahead and request the body and provide the body. Of course, it's going to be form URL encoded. Here we have an email and a password. Let's send it over and let's log that into the console. And we see that the body has been logged. Now, usually how it would work is that we will pass the request body inside our function. And of course, okay. Auth service เราจะใช้controller ดิแล้วก็เอา decorator request อันนี้เป็น type แน่เราต้องใส่ request body อย่างนี้ปะ of course, here it แล้วก็ import request มาจาก import request มาจาก express express โอเค request มีและ common it complains because the sign up
doesn't have any declared parameters. But what happens if the email is not defined, if the password is too weak, or even there's no password? Well, this process of validating that is called the validation. And NestJS has a lot of tools for that to make it really easy to do. But before even going to that direction, I want to point out that this method is not very clean. Every time we need to get a request and then we don't have any information of what is inside the body. NestJS uses DTOs, data transfer object. In a nutshell, it's just an object where you push your data from, let's say, a request. And you can run validation on it if you want, and you can even have the shape of those DTOs because we use TypeScript. So we can say that the body should have an email and it should have a password, right? So let's go ahead and implement that. When working with NestJS, you should never really use the request object of the underlying library, because what if you switch to Fastify? What if you switch to another framework that they might add in the future? You will use that kind of independence that NestJS has. You will not be able to reuse the same code pretty much. So what we're going to do is that we're going to use another decorator called body, and it just allows us to get the body of the request, right? Let's call it DTO, and let's declare it as any, because right now we don't know the shape of it. And let's console log that DTO. ก็คือเอา body and I'm going to use it แล้วก็ DTO อันนี้ my favorite logging pattern. So basically it's just going to create an object and put the DTO inside it, and that's a shorthand for that. Let's go ahead and do the request again, and you see that it also เราจะ request กับ body ที่เป็นอะไรเนี่ย GraphQL ปะไม่เอา JSON ก็ได้ JSON อีเมลส่งเข้าไปถ้าเรามาดูในเซิร์ฟเวอร์เราก็จะ มี error เพราะเราลืมไอ้ตัวนี้ body เราอาจจะไม่มีใช่ไหมเราเพิ่ม body เข้าไป decorator parameter ข้อ body ก็ใช้ body นี่หว่าอ๋อต้องเรียกอย่างนี้จุ๊บมาไม่เข้าใจ decorators ในเนี่ย decorators in Node.js decorate node TypeScript decorators how does this decorator works What is going on, everybody? So today I got to talk about decorators in Python. A decorator is a function that extends the behavior of another function without modifying that base function. We pass the base function as an argument to the decorator function. For example, เมื่อฝึกเนียวมีนานไหมครับมีวิธีฝึกไหมครับมีครับฝึกเนียวมีนานนะครับก็ตอนแรกผมใช้ Vim มาก่อนแล้วก็มาเปลี่ยนเป็น New Vim ซึ่งมันเป็นคล้ายกันเพราะ New Vim มันเป็น fork ของ Vim มาก็เลย
ไม่ได้นานขนาดนั้นแต่ว่าถ้าถามว่าฝึก Vim Motion นานไหม Vim Motion Vim Motion คือที่เราจะใช้ HKJL HKJL ใช่ไหมครับอันนั้นฝึกนานอยู่เหมือนกันประมาณก็นานเลยครับ ก็นานอยู่เหมือนกันอันนี้คือ Vim Motion ผมคิดว่าพี่อาจจะหมายถึง Vim Motion เนาะก็มีที่ดีก็คือ Vim Motion Vim Motion ก็จะคือแบบนี้ Vim Tutorialอันนี้ก็น่าจะดีนะครับ download and it always Well, let's say we have a base function of get ice cream, and you can pass in a flavor of ice cream. Well, some people might want sprinkles on their ice cream, and others may not. They might just want plain vanilla function without changing it. Here's how to โอเคเดี๋ยวพัก5 นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกัน let's go
โอเค มา let's go ลุยกันหน่อยลุยกันหน่อยHow to create a decorator. Let's start with the base function. We will create a function to get ice cream. ไอศครีมใช่ไหม Function of receive this parameter to our decorator function. Within our decorator function, we will define an inner function of wrapper. Currently, there's no parameters. We'll set that up later. Within this wrapper function, we will call the function that we receive, this parameter. Then we will return our wrapper function. Up until this point, we've been returning values, but now we're going to return an entire function. Here's the basic formula to create a decorator. To apply a decorator to a base function, preceding that function, you're going to add the name of the decorator. So add sprinkles is a decorator. The base function is get ice cream. Within our decorator, how do we want to add sprinkles exactly? Currently our decorator doesn't do anything. Here's what happens. We just print, here is your ice cream. Let's say that before we're given our ice cream, we'll print a statement that we add sprinkles. Within our decorator, imagine that we're replacing calling function with this print statement. Let's create another print statement where we add sprinkles before it. I will print the following message. You add sprinkles. That could resemble add sprinkles. Get ice applying the base with function as soon as we apply the decorator. We're not even calling the get ice cream function at all. We only want to execute this code when we want ice cream, not whenever we apply the decorator. That's why we need that wrapper function. Necessary to have sprinkles. We're not modifying the base function, we're extending it. Now we have a nested function of wrapper within our decorator. It is necessary to have this. Here's why. So I'm not going to call the get ice cream function quite yet. So nothing should happen. If I was to remove this wrapper, มันจะเรียกเลย well, we'll end up calling this function as soon as we apply the decorator. We're not even calling and add spring. add fish After adding sprinkles, you can f string. Here is your add a placeholder arguments. What you'll see within wrapper functions is that they'll have I will set up one parameter of flavor. I will convert our print statement to be an f string. Ice cream. Let's run this and see what happens. Alright, we have a type error. For function, accept any number up to a fudge decorator too. You add sprinkles, any other see that โอเค on. get ราคาพี่ very good คืออันนี้มันเป็นตัวแก้นี้ให้แน่เลยตัว body เรา body function โอเค usually the decorators are just like add what, but what is
how about in NestJS injectable แล้วทำไม body นี้ why body Great question เราจะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยและเขียนโค้ดไปด้วยได้อย่างไรครับก็ถ้าอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็เซิร์ชครับเซิร์ชว่ามันแปลว่าอะไรแล้วเราก็เรียนโค้ดไปด้วยครับอย่างเช่นเราเซิร์ช ChatGPT เราไม่รู้ว่ามัน ChatGPT มันตอบว่าอะไรเราก็อาจจะต้องแปลภาษาแล้วก็เข้าใจที่มันกำลังอธิบายแล้วก็เข้าใจโค้ดด้วยครับWhy does the body need parentheses decorator? Export declare function body this parameter decorator. So decorator factory returns actual decorator based on the argument you give or don't give. If you just pass no argument, the parentheses allow factory function. That this extracts the entire body and inject into create DTO name. Why we don't? Because body is a function using body without parentheses. Because body is a function using body without parentheses passes the function instead of not. Property คือต้องเรียกฟังก์ชัน Show me an example of T แล้วคือ DTO ใช่ไหมimplementation of small example don't want NestJS can perfect. Okay, you want to okay function parameter decorator target ก็คือมีฟังก์ชันข้างในใช่ไหม return function existing body ถ้าเราเอาอย่างนี้มันก็จะได้ simulate request body โอเค target existing body type parameter โอเค simulate โอเค body username request นี้เราใส่เข้าไปมันก็จะkey okay how about body without
this just pass the function itself not the result of callingเฮ้ยเราจะเล่นเนี่ยมันต้องเรียกอันนี้ใช่ไหมเพราะว่าเราสร้างแบบอันนี้ขึ้นมาคีย์แล้ว handle request สมมติว่าเรา request เป็น controller simulate controller controller อยู่ไหนhandle request args มันเราจะมาตรงนี้คิดว่านะ Correct. โอเคเราลองเล่นดูdecorators NestJS สร้าง TypeScript project ขึ้นมา set up TypeScript oh my god save that TypeScript let's go very cool set up TypeScript project ต้องมีแบบ init ป่ะ init ts เราอาจจะต้องก๊อปนี้มาyes whoop let's see type ts node boop that's fucked up okay need some metadata import นี่ reflect metadata
นี้ก่อน compiler error property key argument property key คืออะไรวะจริงปะเนี่ยโอเคลบ consoleมันไม่คอมไพล์อะดิมันไม่คอมไพล์ why doesn't it compile remove that decorators wow boom so let's see the this one okay so body trigger are invalid really huh seem interesting to me okay property key value that's so strange previous diagnostic what's this the issue in the line here is a ASCII symbol experiment decorators this one decorator experiment yes
this one. Now it's working, I guess. Oh my god. Come on. P. Okay, that's fine. P type any. Sure. P. Yeah, type any. Yeah, any. Dun, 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 dun. Whoa. Interesting, huh? So you call this simulate. So let's see, what do I get? So I have the controller method name and the request. Okay, get reflect get body params method name. No. Metadata. Okay, we can get nothing. So what is the issue? Yeah. So let's controller. Okay, controller is empty. Shouldn't be empty now. What the fuck? Okay, so maybe we should. Decorators in TS. It's because I actually flexible for both, and then we'll take that result and apply some additional logic to it afterwards. In this case, just multiplying the result seed value. This is a property decorator. Yeah, this one. See that we need to have it on. But the actual down here and grab most of this. We'll call it user. Okay. Let's see. Type script decorators. Introduction, the classic type in TypeScript E6. What is this? What is this? ES6 common. Yes, stuff. TypeScript is a superset of JavaScript that adds a type and border. You can write in this. You can ECMAScript 2015 ES6. Call this media version releasing that. There's error function classes that when reader. Okay. Required. Okay. Node.js default browser and modem tools. Okay, so
in target is okay, and what module system compile TypeScript to JavaScript. Okay, and then use no test. I see. I see. Okay. Further reading enable. Okay. Okay, let me make this video. Banana. So I think we should do something let's see. So YouTube okay. Let me do this. Oh my god. Okay, เราจะต้องลดลงมาเลย Okay. Experiment and decorators. Enable experiment. Decorator is a special kind of decorator that can be attached to class. Okay. So first factory is called method. Let me save. Okay. Type decorator in TS. This one? It's because I actually Decorators are one of the coolest features in TypeScript. We see them used all over the place in frameworks like Angular, MobX, and Stencil to help us write more elegant code. But have you ever created your own from scratch? If not, today's video is all about the practical applications of TypeScript decorators. We'll look at a whole bunch of different examples, and we'll even go so far as to implement an API that looks similar to React hooks in Angular. And we'll do it with only 5 lines of code. If you're new here, like and subscribe, and you can... You're doing in Angular? So clear and concise. Might be some good use cases out there, but it comes more into play if you're building something like a compiler, like the Angular compiler, for example, and you need to analyze the metadata to do things like dependency injection. So decorators can provide this metadata, but they can also directly hook into your code and alter the behavior of it. And that's what's really useful to the average app developer because it allows you to write abstractions that are clear and concise. But they're almost too good at creating abstractions, so you need to be careful not to overuse decorators. It can be tempting to create a new decorator for every little thing, but they should be reserved for logic that's stable and that needs to be reused frequently throughout the app. There are 5 different things that you can decorate: class definitions, methods, properties, getters and setters, and parameters.
We'll be looking at examples of all these throughout the video, but basically the function that you implement will be dependent on the thing that you're decorating. In other words, the function arguments required to decorate a class will be different from the arguments required to decorate a method. I'll be using Angular for this demo, so we have some actual working examples. And you can see here I'm in a component file, and I've simply taken out the component decorator and replaced it with this frozen decorator. Basically what we want to do is prevent this class from being extended. Class trees because The TypeScript 5 beta was recently announced, and there's a new feature that I want to take a look at to give. You can play around with this, and I think it'll be interesting. So what we're looking at here is the strongly typed example from the blog post. And we're decorating this class method down here, this intro method. Now decorators only work on class methods, and so you'll need a class to do this. But we're decorating it with this logged method decorator here, and logged method is this function up here. Now, if you're not familiar with the concept of decorators, essentially they are a way to wrap functions with other behavior. And so as you can see, what happens here is this takes some kind of target function, which is exactly this intro function down here. And then what we're doing is we create this replacement function and return it, and this is what's actually called down here on line 35 when we do person.intro. And so we're actually calling the replacement function, which inside of it calls that target function. So let's look at the type here and talk about how this works. As you can see, there are a couple of generic arguments that we're taking into consideration with this logging method decorator. We've got this, which is going to be the context for the person object that we're working with here. We've got the args, which is really just some array of anything. And these are the args that we expect our target function to take. Finally, there's the return type, which is what this function should return. Now, these are the only 3 generic arguments in the TypeScript blog post. Now, I've actually added a 4th generic argument here just to act as kind of like an alias so that we don't have to use this entire function signature here in multiple places throughout our code. Instead, what I'm doing is saying function here, or fn, extends this signature. And this is going to be the signature of the method we're replacing. So it has some value this, which just means it's a method on a class. And then we have the arguments, which is just an array of anything. And then it has some return type. And this is important because what we're saying is our replacement method here has the same signature. We're replacing one method with a particular signature with another method that has the same signature. So where do we use this fn, or function generic? Well, the target that we take, which is the method we're replacing, has to be that. We also use it in the class method decorator context here. So our replacement function here is pretty basic. We're calling it logged method, and the idea is just that we log entering the method, we perform the function, and then we exit the method, and then we return the result. And of course, we can do target.call. To call this function, we need to make sure that it has the same value of this, and then we pass it the arguments. So this is a pretty simple use of a decorator. I'm going to call pnpm start. I have a pretty basic script set up here that is going to do my type checking first, and then also just run my TypeScript file. And as you can see, we get log entering method intro, then we get the log from the method itself, and then we're exiting the method. So decorators can be a great way to add some type of wrapping functionality to a class method without needing to modify that method directly. So what are some of the interesting ways we could use this? Well, first of all, one thing we could keep in mind is that we could actually return a decorator from another function. So maybe let's wrap this in another function, and I'm going to call this function log. And it's going to take a logging level. Maybe we're going to make that either info or warn. And then I'm going to return our logged method decorator here. And now we can use โอเคพักก่อน5 นาที เดี๋ยวมาต่อกัน let's go
เดี๋ยวเบรก5 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน
เจ้าของช่องไปไหนเจ้าของช่องกำลังพักอยู่ครับเมื่อกี้นี้เจ้าของช่องพักอยู่ครับชิปมาเรามาลุยกันต่อหรือไม่ปุ๊บหูฟังกู้ใจผม can use this level down here where we say log. Let's replace that with level here, and we'll make the same replacement here, replace it with level. Now we don't have this logged method decorator anymore, so let's replace this with a call to our log decorator. Let's pass it an argument. So this is kind of a neat pattern, I think. We can actually change the behavior of our decorator here a little bit, depending on some argument that we pass in. So in this case, we're just changing the way that we log, and if we run this again, what you can see is we get info in those log lines instead, and we can change this to warn, and this time you'll see that we say warn. So this gives you an idea of the types of things that you can do with decorators. But let's go a little bit deeper. One of the things that really fascinated me when I saw how we have to type the decorator is that we have to define the arguments for the function we want to replace. And what this means is that we can actually have decorators that work on those arguments in some specific way. I'm going to go ahead and copy this, and let's create a new one that we're going to call limit. And what I'm thinking here is maybe limit is a great way to impose some performance restrictions on a particular function. Maybe you know you need to do some tuning on the database queries in this particular function, but until you get there, we want to limit the number of arguments that can be passed in, or the type of arguments that can be passed in. Let's see how this might work. So the limit function here is going to take a count, which is some number. And then instead of expecting just any array as an argument here, what I think we want to do is say we expect this to work on a function where we have some array of any as the first argument, and then any other arguments as the rest of the argument. Notice the syntax here. We've got an array here, and I'm saying the first argument in the args array, or the first argument for this function, should be some array. Doesn't matter what's in it, but it's some array. We're going to spread an array of any for the rest of the arguments, so the rest of the arguments, however many there are, can just be any type. Doesn't matter. Let's come down into our replacement method function here. Const first arg equals args 0. And if we look at the type of our first arg here, we can see that it is an array of any. And so now let's compare it to our limit. Then we should probably throw an error. We can remove these console log lines here, and really we don't even need a result variable. So now the way this works is our replacement method will first check the length of our array. If it's too long, we'll throw an error. Otherwise, we'll go ahead and call the function. So maybe we want to add a new method to our person class down here, and we can call this intro group, and we can expect an array of guests here, which is just going to be some string array. So now let's change our intro here to intro group. So we have 3 people in our group here. So right now, if we go ahead and run this, of course, everything should build just fine. And we still have the logging wrapping around our individual intro function. Let's go ahead and add our limit here, and we'll give it a limit of 2. And so we're limiting the length of this array to just 2. ลองเขียนโค้ดแล้วเนาะง่ายนะโค้ดเดฟขี้เกียจด้วยฟีเจอร์เลยไม่พอfor our โก้เหรอครับไม่รู้เอาไปใช้ที่ไหนอ่ะ intro group. โก้ And so now if we run this, we will type check, but we get a runtime error. Cannot call with more than 2 items. So we built a strongly typed decorator that acts as validation for the arguments of our function. And this could be really cool in a scenario where you have a bunch of common validations that you need to do in a lot of places, and instead of including those guards in each of your methods, you can have a set of decorators that make it easy to apply those validations to various methods, but each of the individual methods themselves stays clean and focused on the business logic that it executes and doesn't have to think about some of these Decorator other ทำไมมันยากขนาดนี้ counts. But เข้าใจโคตรยากตอนนี้แบงก์ก็ใช้ Go เป็นหลักโปรเจกต์ใหม่ก็เป็น Go 100% เลย Decorator Java ทิ้งแล้วอ๋อเขาเริ่มมาเปลี่ยนใช้ Go กันหมดเลยใช่ไหมแบบถ้าจะสร้างอะไรขึ้นมาสร้างใหม่กันมา now เขาไม่ใช้ Scala แล้วเหรอ The TypeScript 5 beta was recently announced, and there's a new feature that I ทำอะไร want ก็ to take a look at. Scala บริษัทที่มันแบบอยู่มา20 ปีแล้ว Scala เราไม่ใช้ Java เราใช้ Scala โอเคยากจริง Decorator นี่ Welcome back to No BSTS episode 34. And in ลองเล่นกับ Decorator ก่อน Scala ก็เห็นแล้วก็ได้ใช้นะ
ใช่ใช่ครับ Agoda ก็ใช้ Scala เห็นเขาแบบเห็นใน job listing เขาอยู่อันนี้ไม่เข้าใจเลยว่ะแต่โปรเจกต์ก็ยังเป็น KTOR หมดแหละแต่โปรเจกต์ใหม่ก็ยังเป็น KTOR หมดแหละไอตัวที่เรียก HTTP ใช่ไหมครับเขาใช้ Kotlin ด้วยมั้ง Kotlin KTOR Kotlin ผมไม่ค่อยรู้นะผมเดาเฉยๆเสียงนกจิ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 กโอเคเรามาเรียนรู้ Decorator กันเพราะถ้าเราไม่รู้ This one เราก็จะพูดอะไรไม่เป็น used here. Documentation. Scroll down a little bit and we can see some decorators being used here. They're generally the at stuff that go ahead of a class or a method in this case or a property within a method. If you're looking at something like NestJS, you'll see a lot of these kind of decorators being used and they're super cool. But one แต่มันทำงานยังไงสิเนาะ Decorator อะทำไมมันร้อนจังโอเคมาโอเคว้ายแบตแม็กก็จะหมดโอเคมันดีเลยปะโอเคไม่ดีเลยเท่าไหร่ไม่ดีเลยเนาะฮัลโหลโอเคดีมากลาต้องสร้างโอเค tsc init อาจจะต้องมีไม่รู้อะอันนี้ปะอันนี้แน่เลยเราต้องเปิดอันนี้โอเคลืมกดเวลามา caveat, you can only use this for class definitions. You can't use this for functions. Kind of a drag, but there you go. Okay, so what we're going to do is we're going to go and use this little piece of code over here. It's basically some code that we want to go and get the timings off of. So we're going to go and build some decorators that allow us to say we want timing metrics on this particular method. We want it rolled up at the class level, and we want to be able to mark specific parameters as ones that we should save when it comes to saving the performance data. So all kinds of cool stuff around performance. All right, let's copy the no BSTS. And then I'm going to go into my TMP directory and no BSTS. And I'm going to make a directory for no BSTS 34. I'm going to add, going to initialize the TS that we know we need to enable right away config file. Now there are a couple of things from the documentation we need to do. Have it on experimental performance and set this to DOM and ESNet to lib, all that. And then one more thing I know I need to do is go back up to here to lib and set this to DOM and ESNext because there's some performance stuff that I know we need. So set that up and this is probably good to go. I do think I need to go and add in the types. ไม่รู้มันคืออะไร What specify the bundle library there is this DOM ก็คือน่าจะเป็น document อะไรนี่แหละแต่ lib คือ option to tell TypeScript what built-in API type should be available window อะไร promise
yes โอเคคือเอาดอมมาด้วยโอเคเข้าใจเราลองรันไหมอันนี้ปะโอเคเราจะรีไซส์มันปะจะรีไซส์ได้ไหมtmax resize window มีให้กดไหมเนี่ยรีไซส์อย่างนี้เลยresize window D10 ปะresize window D10 resize window ใช่ปะ resize plane D10 บ้าไปแล้ว tmax คืออะไรเหรอครับ tmax คือเป็นผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะแต่ไม่รู้จะอธิบายยังไงประมาณนี้แล้วกัน tmax คืออย่างเช่นผมก็ไม่รู้ว่า tmax คืออะไรนะเสิร์ชอะไรกันแต่ผมใช้ tmax คือ terminal multiplexer terminal session management โอเคตามนี้นะครับ terminal session management ก็คือ multiplexer คือ1 input แต่มีหลายๆ output เนาะmultiplexer แปลว่าไม่ใช่ มีหลายๆ input แต่ออกมา output เดียวโทษทีพูดกลับกันแต่ถ้าเป็น demultiplexer จะเป็น input เดียวและออกหลายๆ input multiplex หลายๆ input ออก input เดียวเขาบอกว่าเป็น terminal multiplexer ก็คือมีหลายๆ input มีหลายๆนี้มีหลายๆหน้าแต่ว่าอยู่ในแท็บเดียวสมมติปกติแล้วเราเขียนโค้ดยังไงใช่ไหมเราเปิดแท็บใหม่ใช่ไหมเห็นไหมคนละแท็บนะเราสร้างวิมปุ๊บเราเปิดแท็บใหม่อันนี้อาจจะทำนู่นนี่นั่นเรามี3แท็บเราก็ไปด้วยแท็บอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไปนี่คือเขียนโค้ดอันนี้คือรันโค้ดเขียนโค้ดรันโค้ดเขียนโค้ดรันโค้ดนี่คือแท็บสังเกตข้างบนนี้แต่ที่ Max จะไม่ใช้แท็บจะไม่มีแท็บเลยแท็บมันจะอยู่ข้างล่างซึ่งไอตัว Windows เนี่ยตัวแอปพลิเคชัน tmax 2เนี่ยมันคือโปรแกรมอันหนึ่งซึ่งมันก็มีแท็บให้นะแต่ tmax คืออยู่ในแท็บนี้เลยแล้วทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยในนี้เราเปลี่ยนแท็บได้อย่างเช่นเนี่ยผมอยู่ตรงนี้สังเกตดอกจันนะครับผมไปตรงโนดดอกจันตรงนี้ผมไปตรง docker นี่เห็นไหมมันคืออย่างนี้ข้อดีของมันดีตรงไหนใช่ไหมเช่นสวยเลยกดผิดเช่นนะสมมติผมปิดเฮ้ยโอ้โหพลาดปิดแบบกดผิดพลาดหรือกด X เนี่ยกด X เฮ้ยชิบหายแล้วโค้ดอะไรหายหมดทุกอย่างหายหมดใช่ไหมปกติถ้าเราใช้ธรรมดามันจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเรามี tmax เราแค่เขียน tmax attach ปุ๊บทุกอย่างก็กลับคืนมาไม่มีอะไรหาย
ข้อดีมันก็คืออันนี้ข้อดีอันที่2ก็คือเราไม่ต้องมีแท็บหลายๆอันเราอาจจะมีหลายๆเซสชันก็ได้หลายๆเซสชันอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกเซสชันหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แต่ว่าเราเปลี่ยนเซสชันอย่างเช่นผมอยู่ตรงนี้ผมก็มีหลายๆแท็บได้อันนี้คือแท็บแรกอันนี้คือแท็บที่2ผมไปแท็บแรกแท็บ2ผมเปลี่ยนเซสชันมาตรงนี้ผมมี6แท็บก็เป็นอะไรที่สะดวกมันทำได้หลายอย่างมากเนาะ Tmux in a nutshell คร่าวๆก็ประมาณผมก็ไม่ค่อยได้รู้หรอก โอเคหวังว่ามันตอบคำถามเนาะเรามี async function เราเรียกฟังก์ชันเลยเราสร้าง user อันใหม่ขึ้นมาเรา get user by 22เราใส่มันเป็น override ใช่ปะ overload override ไม่รู้แหละสักอย่างหนึ่งอันนี้คือ override หรือ overload วะจำไม่ได้ is this override or overload this need override or overloading โอเคนี่คือ overloading ลืมกดเวลาอีกโอเคนี่คือ overloading แบบว่า terminal edit code และ run เลยใช่ไหมไม่ใช่นะครับ terminal edit code ก็คือตัวเป็นตัว vim คือตัวที่เขียนโค้ดของผมนะของผมบางคนใช้ VS Code อันนี้คือเขียนโค้ดคนละอย่างกันอันนี้ของผมจะเป็น vim motion ที่ใช้ neo vim vim motion ที่ใช้ neo vim ซึ่งคนละอย่างกับ Tmux เป็นตัวจัดการพวกแท็บข้างล่างนี้ครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณครับผมอันนี้คือนี้ delay by 50 millisecond ป่ะก็ user 22 got user string define await user 42 await user delay ลองรันดูดิทำไมมันรีไซส์วะเนี่ยรีไซส์วินโดว์วายเป็นอย่างนี้เหรอทำไมมันไม่เป็น static up 10ts node นี่โอเคอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ฮะอันนี้โคตรมั่วเลย
โหพังเลย รีไซต์นู่นนี่นั่นช่างมันเถอะขี้เกียจแก้แล้วโอเคแต่มันไม่เห็น result อ่ะดิช่างมันเถอะโอเคอาจจะต้อง types for node because ปกติมันจะมีประโยชน์เวลารันคอมเมนต์เดียวกันกับเซิร์ฟเวอร์หลายๆเครื่องจะมีโหมด multi cursor อยู่ because we are going to be using perfhooks and the TS node doesn't know about them and ไม่ร้อนจังไม่เคยร้อนอย่างนี้เลยโอ้โคตรร้อน until you actually add them. So let's go and do yarn add and then types for node. Again in development mode. Okay, that's good. Cool. ถ้าวิมปกติใช้วิวเดียวและพับไปแบ็กกราวด์จ็อบจะไวกว่าอ๋อแบบมันยังไงแล้วนะมัน FG อะไม่ใช่มัน foreground ต้องกดอะไรไม่รู้ละจำไม่ได้ foreground background control C ใช่ไหมโอเคแล้วก็ FG โอเคอย่างนี้ก็ได้มาอย่างนี้ก็ดีโอเคSo let us go and create a new file called index.ts, which has our code, and we'll take a look at what that code does. So up at the top, there's a little delay function. Basically, you give it time, milliseconds, and then some. เฮ้ยมีคนกดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้นี้มีคนกดอันนี้ผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย decorator add อ๋อ some data that ไม่รู้เหมือนกันก็เนี่ยนะครับ is จะ going to เรียนรู้เหมือ return นกัน after that certain number of milliseconds as a promise. มามันมีตัว T ใช่ไหม generic type แล้วก็ generic type นั้นมีอันนี้ด้วย
number data on data จะเป็นอะไรก็ช่าง delay เราใส่อย่างนี้ได้ปะ string เฮ้ยทำไมมันเด้งอย่างเงี้ยไม่ได้แต่เฮียวฮะอันนี้รีไซต์จนพังแล้วมั้งwhat เอาไหมวิมโอเคอันนี้หน่อยเมื่อกี้นี้โคตรงง decorators แล้วก็อันนี้โอเคเรามี delay อยู่ก็ type promise new promise resolve data แล้วก็เวลาโอเคไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมีอย่างนี้ด้วย Why do we need add front the t at front delay function is type generic they also make Without T, you lose a type interface. TypeScript just treat as unknown. Okay. ได้อันนี้จะส่ง object มาใช่ไหม So it creates a promise, and then it sets a timeout for that amount of time. And when that timeout fires, it then resolves that promise with that data that you give it. And it's a nice generic function. So cool, strongly typed. That's great. And then down here, we've got our users class, which has two methods on it, get users and get user, both of which are async methods. Get users, it just returns an empty array after a second, and get user returns an object with ID, with a given ID after 50 milliseconds. So these are basically just tests, right? And then at the bottom here, we got a function that's basically going to run this stuff. So it's also an async function that we then run, and it's going to initialize a new users object. It's going to go and get a user number 22. It's then going to console log that out. It's going to get another user, and it's going to get all the users. กำลังเรียน TypeScript decorators อยู่ครับ What users? So basically, we want to find out how long did each one of these take. Kind of know, but we want to go and create some methods for that anyway. So let's go and bring up our console, and then let's run it. Just make sure that it works first. Nice. Okay, so we got the console log as we would expect. Awesome. So now we want to go and create some decorators that allow us to say that we want performance metrics on get user and get users. So first off, let's create a new file called perf decorators. นี่เราสร้าง decorator ขึ้นมา ใช่ไหม perf decorators All right. And then we're going to go over here and scroll down to method decorators and see how we're going to create a method decorator. So it's got an example here for a decorator called enumerable, which takes a value. So that's that false right there. And then it returns a function. And in this case, it's just marking that function.
try ก็คือมีฟังก์ชันตัวนี้แล้วก็ return ฟังก์ชัน target property แล้วก็อันนี้จะ return นี้สมมุติถ้าผมรันอันนี้เป็น false แล้วถ้าเก็บค่ามันมี2แล้วจะ import ได้ปะอะไรสักอย่างเลยแหละขอรันตรงนี้แล้วกันmodule ผมไม่ได้ export อ่ะตกใจคิดว่าอะไรanonymous function ทำได้เปล่าไม่แน่ใจก็ได้นะแล้วมันทำอะไรได้ปะ prototype ได้ปะมันไม่มี But what we're going to do in our case is we're actually going to wrap that function and then start a timer before the method runs, and then run the method, get the data back, and then stop the timer and see what the difference between those two timers are, and that'll give us our overall timing. So let's copy and paste that into this perf decorators, and we're going to call this one timing. Right now, it's not going to take anything like that, any value, but what we are going to do is we're going to get the method, and where that's stored is on descriptor.value. Okay. Timing. Descriptor.value. And then we're going to replace descriptor.value with our function. So we're going to say that descriptor.value is a new function. It's an async function. And it takes a set of arguments of any type. All right, the next thing we need to do is run that original function. So we need to get the output of that.
and we need to await our call to value. We're going to do value to apply, and then we give it this, which is the object it's supposed to be running against, and then the arguments. And then we return the output of that. Okay, so with that done, we need to export timing running against. What we need to do is run that original function. So we need to get the output of that, and we need to await our call to value, where we do value to apply, and then we give it this, which is the object it's supposed to be running against, and then the arguments. And then we return the output of that. Okay, so with that done, we need to export timing. Okay, so with that, import it over here. And then add it to the methods that we want to check. So we're going to do the timing on this guy, and we want to do the timing on this one. So let's give that a try, and then we'll go. We'll go over to the console and make sure it all still works. Okay. Yeah, it looks to be. ใช่ได้ไง return function any and we want to do the sure it all still broken. ใช่เหรอ descriptor was not provided สะกดถูกปะ descriptor ก็ provide แล้วนะ decorator with 2 arguments but decorator expect 3นี่เหรอ โคตรงง Gonna need โอเค thing. เหมือนกันนี่หว่า Performance from perfux, and then we need to start by the timing. We want to do the timing on the works. Okay, yeah, looks. โคตรงง โ
experiment อ๋อแล้วมันบอกตรงไหน This area is getting touched into something. How did you know that I had to open image decorator there? Yeah, because in theโอเคพักก่อนนะครับเดี๋ยวคงน่าจะพักยาวเลยครับเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยมากเลยเรียน Decorator โอเคเดี๋ยวพักก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อกัน
โอเคมาโอเคขอถามหน่อยค่ะถ้าจะมาสายนี้ไม่ได้จบป.ตรีอายุ28มีสิทธิ์หางานสายนี้ยากไหมก็จะยากอยู่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าพี่ตั้งใจถ้าพี่แบบฝึกฝนถ้าพี่ทำจริงๆจังๆก็มีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะมีสิทธิ์ในสายงานนี้แต่ถ้ามันไม่ได้ง่ายมันไม่ได้ยากมันไม่ได้ง่ายแต่มันก็ยากอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยไม่ใช่ impossible มันเป็นไปได้ถ้าเราทุ่มเทเวลาให้มันมากพอนะครับสวัสดีครับตัวจับเวลา ตัวจับโอเคผมน่าจะไม่ไหวแล้วสมองแบบมันจะช็อตแล้วตอนนี้ผมน่าจะต้องพักคือตอนนี้สมองมันจะช็อตแล้วอีกนิดนึงมันจะระเบิดผมน่าจะต้องปิดสตรีมก่อนเพราะไม่ไหวจริงๆต้องพักไม่ไหวผมพยายามจะเรียนอันเนี้ยแต่แม่งแบบอะไรก็ไม่รู้โคตรงงรันก็รันช้าอันนี้ก็โชว์เออร์เลอร์อีกทั้งที่มันก็ไม่ใช่ที่จะโชว์อะไรก็ไม่รู้โอเคผมว่าผมปิดสตรีมเพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าหัวผมจะระเบิดละผมงงมากแล้วผมปวดหัวมากเดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วก็อาจจะมาสตรีมทีหลังอันนี้ไม่แน่ใจแต่ปวดหัวจริงโอเคครับเจอกันทุกคน Decorator